Bashingana abapfasoni murongo ibimenyesha makuru bamenyesha makuru mwese. Aho bukera umugwi w'igihugu wigenga ujeje gutegura amatora uzotangura icese iyandikwa ry'abazotora mu matora y'2025. Ni intambwe ihambaye yerekana ko twinjiye mu matora nyezina. Kubera tuzi ko uruhara rw'ibimenyesha makuru ari ntangere mu gufasha kugira ngo amatora abe ku mugaragaro, mu bwigenge no mu mahoro, inama nkuru y'igihugu ijeje kumenyesha amakuru ifasha kano kanya ngo ihamagarire abamenyesha amakuru gukurikirana neza intambuko zose z'ayo matora bakoresheje ubuhinga, ubwira, ubwitonzi kandi bisunze amategeko agenga umwuga n'ayagenga igihugu. Ni muri iyo ntumbero kandi tubasaba ko abenegihugu boronka inkuru itohojwe neza, ataho ihengamiye, atagushikuza, atabishobisho canke ububeshi, kandi zitajuragiza abenegihugu. Ni naco gituma imbere yo gutanga inkuru umumenyesha makuru ahamagarirwa kwibaza akamaro k'iyo nkuru ku benegihugu, akibaza kandi inkurikizi zayo mu gihe ishikirijwe. Abarongoye ibimenyesha makuru n'abamenyesha makuru ubwabo bogira gwabo ikirangamisi c'amatora kugira ngo ntihagire akabasoba, bafashe mu gusigura neza ivyerekeye amatora babicishije mu biganiro n'amakuru bashikiriza, bitomorera neza ababumviriza inyifato bogira mu gihe c'amatora. Mu gukurikirana neza ico gikorwa c'abamenyesha makuru, inama y'igihugu ijejwe kumenyesha amakuru irategekanya itegeko rizogenga ico kiringo. Iryo tegeko rero abarongoye ibimenyesha amakuru bakazoshirako gikumu. Mu kiringo c'imyamamazo naho, inama nkuru ijeje kumenyesha amakuru izofata ingingo iringaniza neza ingene abazoba bahiganirwa ibibanza vyo mu matora bazoronka uburenganzira bumwe bwo guca mu bimenyesha amakuru bashikirize imigambi bategekaniza abenegihugu mu gihe botorwa. Iruhande y'ivyo, tuributsa abamenyesha amakuru ko amatora ari inzira ngombwa muri demokrasi, arico gituma adashobora kutwibagiza ibindi bikorwa ngirakamaro ku benegihugu bitegerezwa kugumana ikibanza cavyo mu makuru no mu biganiro. Aho twavuga nk'irima n'itera ry'agatasi biheruka kugurwa icese na nyene icubahiro mukuru w'igihugu, ibikorwa bijanye n'ishirwa mu ngiro ry'imbonakazoza y'Uburundi, Uburundi bwifashe mu 2040 buteye imbere mu 2060. Ivyo vyose rero bitegerezwa kwama bifise ikibanza mu makuru no mu biganiro. Mu vyo mwokora rero bamenyesha amakuru, tubasaba yuko mwokwama mwisunga itegeko ribagenga kandi mukisunga n'amategeko agenga igihugu, ababera urumuri ngo batuma mushobora gukurikirana neza amatora yose azoba ndetse n'iyindi migambi y'ubuzima bw'igihugu. Niharambe ibimenyesha amakuru bifasha mu gutsimbataza intwaro rusangi n'iterambere mu Burundi. Murakoze.